Peb txiv Tshuas Tooj Yaj yug thaum lub 9 hli ntuj hnub tim 30 xyoo 1948 nyob rau lub zos Kiam Maib, xeev Xiav Khuam, teb chaws Los Tsuas. Nws yog ib tug qub tub rog SGU rau txiv nais phoo Vaj Pov. Lub sij hawm ntawd nws kuj yog ib tug tub rog uas nyob rau xab hnub qub ob lossis Second Lieutenant. Tshuas Tooj niam thiab txiv yog Nyiaj Pov Yaj thiab Ntsuj Tsab. Nws muaj ib tug kwv thiab plaub tug muam. Tus kwv yog Tony lossis Suav Tuam. Nws plaub tug muam yog Mim, Hli, Tooj thiab Ntxhiav. Tam sim no Suav Tuam kuj nrog nws nyob rau hauv Madison, Wisconsin no. Tab sis txoj hmoo tsis muaj, nws tus muam Mim, Tooj thiab Ntxhiav lawv kuj tag sim neej lawm. Tam sim no tshuav tus muam Hli, tab sis phauj Hli kuj tseem nyob rau teb chaws Los Tsuas. Thaum nws pib loj hlob, peb txiv Tshuas Tooj yog ib tug tub uas mloog niam mloog txiv lus, ib tug neeg siab ntev siab loj siab dav, nyiam pab nws niam nws txiv ua liaj ua teb, saib xyuas tej tsiaj tej txhu, yug nyuj yug twm, thiab pab zov nws tus kwv thiab tej muam yaus. Tab sis txoj hmoo tsis muaj, thaum peb txiv muaj li 10 xyoo xwb, peb yawg kuj cia li tag sim neej thiab tso nws tseg ua ntsuag. Tom qab ntawd tsis ntev nws niam kuj txiav txim siab yuav txiv tshiab thiab coj nws plaub tug muam mus ua neej dua ib tom tshiab tom ntej lawm. Txawm hais tias nws yuav dhau los mus ua ib tug tub ntsuag thiab lub neej txom nyem npaum li cas, los nws kuj siv zog peem kom tau noj tau haus, muaj noj muaj haus xws li lub teb lub chaw thiab. Lub sij hawm ntawd lub teb chaws Los Tsuas los kuj muaj kev kub ntxhov ntau yam ntau tsav, qhov tsov rog Vietnam los tab tom loj zuj zus tuaj mus. The Hmong army, suffering heavy casualties, recruited children. How old is he? 10 years old. Yog li ntawd thaum peb txiv muaj 13 xyoos xwb nws thiaj txiav txim siab mus ua ib tug tub rog. Thaum peb txiv mus ua tub rog nws kuj mus nyob rau hauv Colonel Ntsuab Rwg Koom Thav. Thaum ntawd nws hnub nyoog los kuj tseem yau, twb tsis tau nto hlua thiab. Yog li ntawd lawv kuj cia nws mus ua tub rog ceev zov tej nais thab ham tej vaj tej tsev thiab lawv tej me tub me nyuam. Ob xyoos tom qab thaum uas nws muaj 15 xyoos thiab nto plaws tub hluas lawm, nws thiaj li raug xa mus rau tom tshav rog thiab mus ua tsov ua rog tawm tsam cov communist. Tab sis cuag li txoj hmoo los kuj tsis muaj, muaj ib zaug thaum nws tseem mus ua rog, ua cas nws txawm cia li tsuj raug ib lub luj tes, ces lub luj tes ntawd tawg los raug nws. Feem ntau cov txhais kuj raug nws rab phom uas thaiv nws lub cev lawm, tiam sis muaj ib co txhais kuj raug ntawm nws hauv siab thiab nkag rau nws nruab nrog, ua rau nws los ntshav loj heev, sab heev thiab mob heev li. Thaum ntawd tseem nyob rau tom tshav rog, ces yog li ntawd nws cov phooj ywg tub rog uas lawv tuaj ua ke ntawd los lawv kuj ntshai thiab. Sawv daws los kuj xav hais tias txawm li cas los ntshe nws yeej yuav tuag. Ho peb txiv nws tus kheej los nws kuj xav hais tias raug sab npaum li no ces mus tsis tau lawm thiab ces ua li cas los ntshe nws yuav tag txoj sia rau ntawd. Yog li ntawd thaum ntawd nws tshuav me ntsis nyiaj li 60,000 kis nyob rau hauv nws hnab ris. Ces nws thiaj li hais rau nws cov phooj ywg hais tias kom lawv nqa qhov nyiaj ntawd mus rau nws cov txheeb cov ze nyob tom tsev, tshwj xeeb yog nws niam hlob Neej Lis. Es txawm li cas los yog nws tag ib sim neej rau ntawd lawm ces thov mus qhia rau tej txheeb tej ze hais tias nws tuaj tag sim neej rau tom tshav rog lawm. Thaum uas peb yawg tag sim neej, ho peb pog los kuj ua ib siab mus ua dua ib tom neej lawm, ces tsuas tshuav peb txiv tus niam hlob Neej Lis thiaj li hlub nws thiab coj nws los nrog lawv nyob thiab zoo tam li leej niam rau nws. Yog li ntawd thaum uas nws raug mob thiab nws xav hais tias ua li cas los ntshe nws yuav tag sim neej rau tom tshav rog lawm, nws thiaj li muab nws 60,000 kis ntawd rau cov phooj ywg tub rog nqa los rau niam hlob Neej Lis thiab nws tus kwv Tuam. Ces yog li ntawd nws cov phooj ywg tub rog txawm cia li ua ib siab muab nws tso tseg rau ntawd. Tab sis zoo li lub ntuj los kuj pab thiab, es txawm nws raug sab npaum li ntawd los ua cas nws kuj tsis tag sim neej thiab. Ces yog li ntawd nws thiaj li xav tias txawm li cas los kuv tseem tshuav tej txheeb tej ze nyob rau tom tsev, yog li ntawd kuv yuav tau ua tiag peem seb rov qab mus puas txog tsev. Yog li ntawd nws thiaj li ua ib siab maj mam maj mam nkag los mus. Thaum uas los mus nws ib leeg xwb tsis muaj kev pab tsis muaj leej twg pab li, ces nws kuj los nkaum rau tej hav zoov. Tshaib plab ces nws kuj dawj tej nyuag cag xyoob cag ntoo coj los noj. Tej thaum nqhis dej dhau thiab mob dhau tsis muaj dej haus li ces nws kuj cia li tso nws cov zis thiab rov qab hau nws cov zis li thiab. Nws ua li ntawd es nws thiaj li muaj txoj sia peem tau 25 hnub nkaus, nws thiaj li los mus txog rau ntawm ib lub tiaj nqeeb. Ces ua li cas txawm muaj ib co niam tsev tab tom tuaj mus teb, ces nws thiaj li qw rau lawv ces lawv thiaj li ho pom nws. Thaum lawv pom nws lawv kuj ntshai nws kawg tab sis nws hais rau lawv hais tias kom lawv txhob ntshai, es thov lawv pab nws. Yog li ntawd lawv kuj dhia los mus rau tom tsev hais rau cov thawj coj thiab hu rau thaj has Vaj Pov. Ces yog li ntawd thaum ntawd lawv thiaj li xa nyoob hoom tshuab tuaj mus tos nws. Lawv thauj nws los mus kho nyob rau Nas Xus. Thaum ntawd nws kuj zoo zuj zus rov qab los mus thiab dim hauv lub qhov tuag los. Lub sij hawm uas nyob rau Looj Ceeb es muaj tsov rog loj loj ntawd, peb txiv kuj muaj ob tug tij laug uas hu ua Tooj Nchai thiab Xab nkawd kuj mus nrog txiv nais phoo ua rog ib yam nkaus thiab. Tab sis tsis muaj txoj hmoo, nkawd kuj mus tag sim neej rau tom tshav rog lawm. Mas tej no yog ib qho uas muaj kev quaj ntsuag thiab tu siab tshaj plaws nyob rau hauv peb txiv lub neej. Tab sis kuj ho muaj txoj hmoo lub ntuj kuj pab thiab, es txawm nws mus ua tub rog thiab mus raug mob raug hoob pob li ntawd los nws kuj dim sia kuj zoo rov qab los. Tom qab uas peb txiv Tshuas Tooj tau raug mob rau tom tshav rog thiab ho zoo mob rov qab los, nws thiaj li txiav txim siab npaj ua nws lub neej, vim yog nws pom hais tias nws tsev neeg coob heev li, tsis muaj leej twg pab nws. Tsis tag li ntawd los nws kuj nto hluas thiab tiav txiv lawm. Yog li ntawd nws kuj xav hais tias ua li cas los ntshe yuav tau mus pib lub neej es kom thiaj li tsis txom nyem. Yog li ntawd peb txiv thiaj li mus yuav peb niam uas yog Mim Xyooj, uas nws yog nais npab Xaiv Suav Xyooj thiab nais koo Txiaj Kuam Xyooj ib tug ntxhais nyob rau xyoo 1971. Thaum uas peb niam thiab peb txiv nkawd los mus sib sau ua lub neej tag lawm, nkawd kuj los muaj cov kwv uas yog txheeb yog ze uas txom nyem thiab yog tub ntsuag. Yog li ntawd tsis pom qab mus nrog leej twg nyob ces nkawd kuj coj lawv los nrog nkawd nyob thiab ua neej ua ke. Nws cov kwv lossis peb cov txiv ntxawm ntawd yog muaj xws li Suav Tuam, Txooj Cawv, Maib, Phiab thiab Tub Vam Phiab. Thaum peb cov txiv ntxawm no los nrog niam thiab txiv nyob, nkawd kuj hlub lawv, khwv rau lawv noj lawv haus thiab tsa lawv lub neej kom tsheej cuab tsheej yig. Thaum uas teb chaws Los Tsuas tawg thiab poob mus rau cov pas thej Laus nyob rau xyoo 1975, es txiv nais phoo los nws kuj ua ib siab tawm hauv Looj Ceeb thiab pej xeem Hmoob sawv daws tawg ua sab ua sua tsiv los mus rau Thaib teb lawm. Peb txiv Tshuas Tooj thiaj li ua ib siab coj nws poj niam me nyuam thiab cov kwv tij sawv daws mus luam Nyab Laj es khiav mus nyob rau sab Xiav Khuam. Thaum ntawd peb niam thiab peb txiv nkawd kuj ua ib siab mus nyob ua lub neej tha ma das, khwv noj khwv haus ua liaj ua teb raws li peb lub neej toj siab lawm thiab xwb. Tab sis nkawd nyob ntawd txog rau xyoo 1983, peb txiv kuj xav hais tias tsam ib pliag Nyab Laj ho tshawb mus tshawb los, ces lawv ho paub hais tias nws yog ib tug qub tub rog ntawm Vaj Pov, ces lawv kuj ho yuav muab nws ntes coj mus xa ma nas. Tsis tag li ntawd lub sij hawm ntawd los peb niam kuj muaj mob hnyav rau nws lub ncauj plab thiab. Yog li ntawd nkawd thiaj li xav hais tias ua li cas los cia ua ib siab khiav mus nyob rau sab lav 52, es mus kho seb peb niam puas zoo, thiab yog ho muaj ua kaj muaj sij hawm zoo no los ntshe yuav tau ua ib siab khiav hla los mus rau sab Thaib teb. Yog li ntawd nyob rau xyoo 1983, peb niam thiab peb txiv nkawd thiaj li khiav los mus nyob rau sab lav 52 ntawd lawm. Thaum los nyob rau nrad coj peb niam los mus kho rau tej hoo mom nyob rau nrad ces peb niam los kuj zoo zuj zus lawm thiab. Yog li ntawd nyob rau thaum lub 3 hlis xyoo 1983, peb niam thiab peb txiv thiaj nrog ib co kwv tij thiab cov phooj ywg uas lawv xav hais tias lawv yuav khiav los mus rau Thaib teb ntawd sib tham. Yog li ntawd nkawd thiaj li ua ib siab nrog cov phooj ywg thiab cov kwv tij ntawd khiav hla dej Nab Khoom los mus rau sab Thaib teb lawm. Thaum khiav los mus txog rau Thaib teb, nom tswv ua ntaub ntawv tag, ces thiaj li muab tsev neeg xa mus nyob rau tom Noom Qhais. Nyob rau tom Noom Qhais tau ib ntus, nom tswv Thaib ho ua ntaub ntawv thiab muab tsev neeg nyaib mus nyob rau pem Tshia Kham. Nyob rau hauv xum Tshia Kham los mus txog rau xyoo 1986, peb niam thiab peb txiv nkawd thiaj li xam phaj, thiab kuj ho tau tuaj mus rau teb chaws Amelikas no lawm. Kuj muaj cov Amelikas thiab ob tug dab laug uas yog dab laug Muas thiab dab laug Kaus Xyooj nkawd ua sponsor, es thiaj li coj tau peb niam peb txiv thiab tsev neeg hla teb chaws Thaib tuaj mus rau teb chaws Amelikas no lawm. Thaum nyuam qhuav tuaj txog yog tuaj nyob rau Eau Claire, Wisconsin. Txoj kev uas tuaj mus nyob rau ib lub teb chaws tshiab, ib lub teb chaws vam meej zoo li teb chaws Amelikas ntawm no, kuj tsis yooj yim kiag li, vim rau qhov peb niam peb txiv los kuj tsis yog neeg txawj ntaub txawj ntawv kawm ntawv qib siab dab tsi. Ces yog li ntawd thaum tuaj txog peb txiv mam li xeem mus kawm ntawv, pib ABC, pib ib los zuj zus tuaj mus thiab xwb. Txawm li ntawd los nws kuj peem tiag peem tiag, ces kuj dhau zuj zus paub lus zuj zus thiab kuj mus ua laj ua kam tau lawm thiab. Tsis tag li ntawd, txawm hais tias ntaub ntawv tus sau tus nyeem los twb tsis paub luaj twg, los peb txiv nws kuj tsis tso nws txoj kev nquag tseg. Nws kuj ua li nws ua tau, khwv li nws khwv tau los pub rau tsev neeg. Peb txiv yog ib tug neeg uas siab zoo thiab nws pom hais tias txoj kev txawj kev ntse, kev kawm ntaub kawm ntawv yog qhov tseem ceeb. Yog li ntawd nws muab qhov ntawd coj los saib ua qhov tseem ceeb qhov loj. Nws focus rau education, vim rau qhov nws xav kom nws tej tub tej kiv dhau los mus ua neeg tsim txiaj, neeg txawj neeg ntse, khwv tau noj tau haus, thiab tsis txhob txom nyem li yus cov laus uas tuaj sab tim ub tuaj. Yog li ntawd nyob rau xyoo 1992, nws thiaj li coj nws tsev neeg khiav pem lub nroog Eau Claire los mus nyob rau nram nroog Madison, Wisconsin no. Thaum los nyob rau Madison no lawm, peb niam thiab txiv thiaj li xav hais tias cia ua ib siab mus yuav ib lub company tu vaj tu tsev. Yog li ntawd nkawd thiaj li mus yuav ib lub company uas yog cov company franchise tu vaj tu tsev uas hu ua Cover All Cleaning Concept no. Ces yog li ntawd nkawd thiaj li los mus tu vaj tu tsev tau 5 lub xyoos nkaus. Dhau li ntawd los mus niam thiab txiv nkawd kuj tseg tau me ntsis me ntsis nyiaj thiab, nkawd thiaj li xav hais tias cia mus taab ib lub grocery store. Yog li ntawd nkawd thiaj tsim tau lub Yang's Oriental Market nyob rau hauv Madison no. Nyob rau hauv lub kiab no nkawd kuj muag khoom noj khoom haus, mov noj, khaub ncaws, ntaub xov, kab xev movie, kab xev nkauj, CD, DVD tej ntawd. Nkawd kuj dhia lub taj laj no los tau 10 xyoo nkaus thiab. Thaum uas tseem nyob rau Eau Claire los niam thiab txiv nkawd twb yeej ua liaj ua teb cog nyuag dib nyuag taub thiab tej zaub ub no coj tuaj muag rau tom Dane County Farmers Market lawm thiab. Ces thaum uas khiav los mus nyob rau Madison lawm los niam thiab txiv nkawd kuj tseem ua liaj ua teb cog tej nyuag zaub, cog taum, cog dib cog taub tej ntawd mus muag tim Farmers Market ib yam nkaus. Ces yog li ntawd nkawd kuj dhia lub Farmers Market no uas yog hu ua Yang's Produce no los tau 31 lub xyoos txwm nkaus rau xyoo no thiab. Peb txiv yog ib tug neeg uas muaj lub siab zoo, nws nquag thiab khwv los ib sim neej laus nkaus no. Vim rau qhov hais tias tsis yog nws dhia taj laj, tsis yog nws dhia lub lab tu vaj tu tsev, tsis yog nws ua teb ua qoob ua loo los muag rau tim Farmers Market xwb, tab sis peb txiv kuj tau ua ntau yam hauj lwm career thaum nws tseem hluas tuaj txog teb chaws Amelikas no los rau lub caij laus no. Xws li thaum nws tseem hluas muaj ib ntus nyob rau hauv nws lub neej, nws kuj ua ib tug kws tsav tsheb bus thauj tej me nyuam ua xiam ua qhab mus kawm ntawv lossis mus kiab khw mus rau ub rau no thiab. Tsis tas li ntawd, nws kuj ua hauj lwm nyob rau hauv lub company Oscar Mayers uas ua hot dogs thiab ua tej sausage ub no. Tsis tas li ntawd, nws kuj ua ib tug tub tu vaj tu tsev custodian rau lub tsev kawm ntawv Verona High School tau 15 xyoos thiab. Peb txiv yog ib tug neeg nquag thiab cog tau phooj ywg yooj yim, yog li ntawd nws mus ua hauj lwm txog qhov twg los nws kuj cog tau phooj tau ywg coob rau nws tej nai thiab tej neeg uas nws ua hauj lwm ua ke nrog lawv. Vim peb txiv txoj kev nquag, txoj kev txhawb dag txhawb zog, thiab txoj kev qhuab ntuas, es peb cov uas ua me nyuam thiaj kub siab ua peb lub neej, thiab taug peb niam thiab txiv tus hneev taw. Yog li ntawd, nyob rau xyoo 2019, peb cov uas ua me nyuam peb thiaj tsim tau lub Yummy Treats. Mas qhov no yog ib qho keeb kwm thiab qhov legacy uas peb txiv tseg cia rau peb. Peb txiv Tshuas Tooj tsiv pem Eau Claire los nyob rau hauv Madison no tau 31 xyoos nkaus no. Peb txiv los kuj yog ib tug qub tub rog thiab, ces yog li ntawd txij thaum xyoo 2016 los nws kuj yog ib tug member, ib tug tswv cuab ntawm lub Lao Veterans of America thiab. Dhau li ntawd peb txiv kuj raug xaiv los mus ua tus paj thas rau peb lub koom haum Yang Support Organization uas saib xyuas txog li 120 lub cuab yig nyob thoob plaws teb chaws Amelikas ntawm no. Peb txiv los kuj txawj ua mej koob thiab kav li kev cai dab qhua thiab kev cai fab txias pab rau peb kwv tij neej tsa sawv daws. Peb txiv Tshuas Tooj thiab peb niam nkawd muaj tag nrho yog yim tus me nyuam, tsib tug tub, peb tug ntxhais, thiab tag nrho yog 25 tus xeeb ntxwv. Nws muaj ib tug tub kawm tiav associate degree, ib tug yog bachelor degree, ib tug tau master degree, thiab ob tug yog doctor degree. Nws cov tub ki muaj raws li hauv qab no. Tus tub thiab nyab hlob yog Doctor Philip Pom Yaj thiab Brianna Vaj. Nkawd ob tug ntxhais yog Ashley thiab Riley. Tus tub nrab yog Kelvin Kov Yaj thiab nws plaub tug me nyuam, Brandon, Destiny, Precious thiab Adam. Tus ntxhais hlob yog Doctor Christina Yaj thiab tus vauv Yeeb Xyooj. Nkawd ob tug me nyuam yog Odin thiab Nadia. Tus tub nrab yog Muas Yaj thiab tus nyab Maiv Lis Xyooj. Nkawd cov me nyuam yog Ariel, Eli, Jacob thiab Alisa. Tus ntxhais nrab yog Sylvia Nkauj Nom thiab tus vauv yog Toij Lis. Nkawd cov me nyuam yog Alina, Sora thiab Alan. Tus tub nrab yog Yeej, tab sis nws tseem tsis tau muaj nyab. Tus tub ntxawg yog Ntsos Nom Keej Yaj thiab tus nyab Maiv Tshua Lauj. Nkawd cov me nyuam yog Olivia, Vincent thiab Viana. Tus ntxhais ntxawm yog Jenny Yaj, tus vauv yog Dave Murphy. Nkawd cov me nyuam yog Liam, Kalia, Quinn thiab Thorin. Nws yog ib qho tu siab tshaj plaws uas zaum no peb txiv ncaim peb mus, tsis yog mus ib hnub, mus ib as thiv, mus ib hlis, lossis mus ib xyoos es nws yuav rov qab los. Zaum no tsis yog toj roob hauv pes quas, tab sis av luaj muab nws quas ntawm peb mus lawm tiag tiag li. Yog li ntawd yog ib qho kev tu siab tshaj plaws rau peb tsev neeg sawv daws. Tab sis peb kuj muaj txoj kev zoo siab hais tias lub ntuj pub txoj hmoo rau peb txiv los nrog peb ua neej laus nkoos tau 75 lub xyoos no. Peb txiv Tshuas Tooj, koj yog tus uas txhawb peb lub neej, tsa peb lub neej kom peb tsheej cuab tsheej yig. Koj yog tus uas qhuab thiab ntuas kom peb ua neeg tsim txiaj, rau siab kawm ntaub kawm ntawv, es nim no peb thiaj dhau los ua neeg tsim txiaj, tsis mus thov leej twg noj, tsis mus thov leej twg haus, es peb kuj muaj noj muaj hnav zoo xwm teb xwm chaw, los yog vim koj txoj kev hlub. Yog li ntawd peb txiv, tag nrho peb cov me nyuam sawv daws thov hais rau koj ua zaum kawg hais tias peb yuav nco ntsoov koj txoj kev hlub, kev khwv, kev nquag, kev siab dawb siab zoo, siab loj siab dav, thiab koj tej txiaj tej ntsig peb yuav tsis hnov qab. Peb yuav piav txog koj txoj kev uas koj ua ib tug txiv zoo rau peb niam, ua leej txiv zoo rau peb cov uas ua tub ua nyab, ua ntxhais ua vauv, thiab peb yuav tham txog qhov uas koj ua ib leej yawg zoo rau tej xeeb leej xeeb ntxwv. Peb hlub koj, peb txiv Tshuas Tooj Yaj. Yog muaj lwm tiam, thov kom peb tau rov los ua txiv tub dua. Mus zoo koj mog, peb txiv tus neeg zoo.